ndabaramukije mwebwe inshuti bagenzi mudahengeshanya gukurikirana ibiganiro vy'imbonesha kure yanyu BTV n'umwanya w'amakuru mu kirundi twabateguriye kuri no munsi duhera ku ngingo nkuru ziyagize. Abashinga amateka bagize inama nshinga amateka y'ibihugu ndwi bigize umuryango w'akarere ka Afrika y'ubuseruko bakoraniye mu Burundi mu nama igira gatanu, turababwira byinshi bijanye n'iyo nkuru. Nayo ubushikiranganji bw'ikigega ca leta ngo burakwiye guhindura ingendo kuko mwisuzumwa ryakozwe ngo ryerekanye yuko ubwo bushikiranganji harimo utunenge twinshi. Naryo ishirahamwe Komsheswa Burundi risanzwe ryigisha abigeme bagije amashuri ibijanye n'akazi ko mu nzu ngo ryashimikiye ku bigeme kuko abigeme bafise amahirwe make yo kuronka akazi ugereranije n'abahungu. Aya n'ayandi mu kanya ndababwira idonido ryayo. Remo Prosper niyo nkuru ndasubiye kubaha ikaze muri ano makuru narimeje kubibabwira mu ntangamarara. Abashinga amateka bagize inama nshinga amateka y'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko EALA bari mu nama igira gatanu igiye gutangura hano mu Burundi. Intumbero y'iyo nama akaba ari ukumenyesha ibikorerwa mu muryango w'ibihugu wa Afrika y'ubuseruko nk'uko bivugwa na Honorable Joseph Ntakarutimana arongoye inama nshinga amateka y'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko EALA. Twaje hano kugendera Burundi nk'uko twamatugira mu bindi bihugu uko dusanzwe tubikora muri inama nshinga amateka isekira ibihugu indwi bigize umuryango wa East Africa. Ibikorwa byacu dushobora kubikorera hariya aho twicaye Arusha canke tukabikorera mu bihugu bigize iryo shirahamwe. Twaheruka ngaha mu Burundi mu 2016 haraciye imyaka 8. Ubu rero tuje kugira ngo dukore ibikorwa byacu hano n'abarundi babonereho yuko ishirahamwe ryabo ribazi ribakunda ko nabo bahageze yuko bagenderwa. Ico twabonye rero nuko rino shirahamwe ryacu mu bihugu bigize kano karere ari shirahamwe twasanze abatari bake batarimenya neza, batarizi bikwiye, haba mu ndongozi haba mu bene igihugu riraba. Twasanze bose batubwira bati ntitwumva neza, ntituzi neza iryo shirahamwe ico rikora, amabanga rijejwe, kugira ngo tumenye ingene ishamwe tubayemo ryubatse rimeze. Ubu rero twebwe turifuza yuko tuzokora uko dushobora kugira ngo iri shirahamwe cane aba bashinga amateka baryo bamenyekane mu bihugu vyose bigize no kano karere. Nico gituma rero tuvuga tuti iyo kumbure abadandaza mu bihugu vyacu baba bazi amategeko, bazi no shirahamwe, vyotuma vyofasha kugira ngo izo ngorane zo kumbibe zihave. Burya saba dandazwa gusa n'impapuro no kunyene winjira mu bihugu birateye ingorane hamwe. Urasanga mu bihugu bimwe bakwaka visa ugatanga amafaranga, kandi mu mategeko mu bihugu bigize no shira hamwe ugenderamwo uko ushaka udakenera ibinabiriye. N'utuntu rero n'ubu turiko turakora kugira ngo turabe yuko utwo twose dutegwa nuko tutaramishamo ryacu neza hirya no hino, kugira ngo nka twebwe turi muri inama nshinga amateka igira gatanu dutora inyishu zavyo ko natwarabonye yuko ari ibintu bidusubiza inyuma kandi twashaka guma dutera imbere muri no shira hamwe. He had asked about this. Ubushikiranganji bw'ikigega ca leta ngo burakwiye guhindura ingendo kuko amatohozwa yakozwe n'ikigo PEFA yerekanye yuko muri ubwo bushikiranganji hari utunenge twinshi. Yerekanye ko muri ubwo bunenge byo kosogwa bimwe nkuko bivugwa na Faustin Ndikumana arongoye ishirahamwe Parsem. PEFA rero yarigeze kwa mu 2012 kigero kirasohoka ico gihe. Abi yindi mu 2014 mugabicegeranyo ni casohoka.
ubu rero mu 2022 iyo suzuma ryasubiriye yisubiriye rero uwo mugwi cyo bitari kuzita ubikora waraciye no ngaha urabaza n'abandi société civile baratubaza agira gute warasohoye icegeranyo rero carerekanye utunenge twinshi mungene imigambi itegurwa planification ingene amafaranga atunganywa ingene ikorwa rigenda twasaza utunenge ari twinshi nico gituma rero tuvuga tuti iryo barura rikora bigahera bibe intango y'uko leta ikiza ico gisata uko je ndasubiyemo ico gisata kitakorowe ibi byose biri kubara ngo byiterambere ntibishoboka izi ngwane zose turi mu buryo butunzi zibohera abantu kandi by'amadovize tuzi ubwa mbere ho uri kutunganya nabi nta no kwizera bagufashe ubugira kabiri n'amahera yawe utazongira priorité ugira imigambi y'iterambere yinjiza amadovize za exportation n'ibiki bipanze neza muri planification ucukora ibikujemwo bitagira akamaro bizanira inyungu bamwe muri bari mu kiga ca leta cyo gituma rero nk'umushari w'ira ca leta udukize butangura ingendo butangura ikintu kitagishasha uko ingendo ziriyo zari zihitiye ni nyinshi cyane zitameze neza. Umwuga wo gukina ivyese ni umwuga wigisha na cane cane ugwaruka n'abana bato kuko bituma bahamenyera indimi. Ivyo bikaba bivugwa na bamwe bavuganye n'imbonesha kure yanyu BTV bakina ivyese bagasaba leta yuko ico gisata cyo gukina ivyese cyo garukirwa na cane cane mu mashuri. Raphael Nyandwi. Umwuga wo gukina ivyese ni umwuga mwiza na cane cane mu mashure kuko ari umwuga wigisha. Bivugwa n'umwe asanzwe akina ivyo vyese akanavyigisha abana bakiri bato. Alice Ndemeye batanguye ari ibintu bumva ko bibagora na twebwe twaravuga tuti ni aventure gukinisha abana batoyi gutyo onye batazi n'ivyo barimwo mugabo warabona ko babiryoherewe na abana babikunda batanguye babikunda badatinya kuja kuri scène sico kimwe n'abantu bakuze ntakuza batinya kuja kuri scène bakaja kuri scène bagakina bakaburuka mu mutwe donc bari à l'aise birafasha ikintu kinini ya cane ku mwana kuko umwana arirekura ndashaka kuvuga nti harabaye épanouissement y'umwana ukuvuga yuko arava muri we akidepasa urumva nukuvuga yuko birafasha umwana d'abord muri développement yiwe akumva ko atacatinya akumva ko ashobora kwiexprima ari à l'aise imbere y'abantu kandi ikindi naco birafasha no muri cerveau kuko umwana acatangura kumenyera aho gufata cyane mu mutwe. Nayo ntibasharira Adolphe yandika akongera agakina ivyese avuga ko uwo mwuga wari ufise akanovera cyane kera kandi ko ufise nico wigisha na cyane cyane mu vyerekeye kuvuga indimi zitandukanye kandi ko ari umwuga utunze benshi. Hariho théâtre yinjiza nitinjiza ngizo théâtre ndakubariye kuja gukinira abantu zitunga abo bakinyi babikina mugabo hariho nkabo twebwe twandika turafise akantu kisumbuye kisununuye mugabo rero abandika mu Burundi ubu ni bake cyane ni bake gose turafise kisununuye novuga ntigashobora gutungwa umuntu ukiri muto uwomenya kuvyana akiri muto adafise ingorane nyinshi ako ibintu bimugora mu muryango byo mutunga mugabo ndabona nk'abana duca dukinisha agahembo barunganira umuryango n'ukuri mu bumenyi ico gihe twe byaratwunganira cyane ubwa mbere hoho watezwa gushira ku isoni ukareka kukwigunga umukinyi wa théâtre n'umuntu yugurutse umwana rero akina théâtre byaramufasha yugurutse nunahaba no muhira na hehe acaguma yugurutse ameze neza ari umwana yaga ico ni cambere icya kabiri yacamya kuvuga ugo rurimi nk'abo bakinye mu gifaransa byarabafasha kumenya ugo rurimi rw'igifaransa nk'abakinye mu kirundi kuko umwanditsi yarabandikira nk'utujambo tumwe batari bamenyereye acabanza kubibasomera akabumvisha ngene babuvuga natwebwe nk'ubu iyo twanditse
urana dukinisha nk'abana b'i Bujumbura naho harimo abo mu baruguru dushiramwo bakaza gukina mugabo abana b'i Bujumbura dutangura n'abakuze mbere dukinisha hariho ukoresha ijambo rya kera urabona nka jewe ndakuze koresha nk'ijambo rya kera kandi kumva ko ritegerezwa kujamwo nkabanza kubasigurira iryo jambo rivuze iki no kuvuga uvuze iki niki ubasiguriye rero urumva birabateza imbere bagaca ubwenge bakamenya urwo rurimi bakamenya urwo rurimi rw'ikirundi. Ivyo biruko mu gihe kuri uno wa mbere igenekerezo ya 27 ntwarante hahimbazwa umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe ivyese. Ishirahamwe Comme Chez Soi Burundi risanzwe ryigisha abigeme ibijanye n'umwuga wo gukora akazi ko mu nzu ngo ryashimikiye ku bigeme kuko abigeme mu Burundi bafise amahirwe make yo kuronka akazi ugereranije na basaza babo b'abahungu. Bivugwa na Zeno Kwizera icegera c'urongoye ishirahamwe Comme Chez Soi Burundi. Mu guhimbaza isabukuru y'imyaka 5 ishirahamwe Comme Chez Soi Burundi risanzwe ryigisha abigeme bajeje amashure ibijanye n'akazi ko mu nzu ryaratunganije ikiyago kuri no 26 ntwarante citabwe n'abigeme hamwe n'abakoresha babo. Kwizera Zeno icegera c'urongoye ishirahamwe Comme Chez Soi Burundi amenyesha ko bashimikiye ku bakobwa kuko bafise amahirwe make yo kuronka akazi ugereranije n'abahungu. Mu baheza amashure abo barimwo hanyuma novuga ko bafise duvuge vulnerabilité n'abari mu ngo babayeho kubwo gutungwa n'abagabo barasaba barahabwa. Uyu mwigeme rero uno munsi yahejeje ishure ayiheza yari umuntu vyumvikana ko yokwibeshaho atoguma asaba. Hanyuma uno munsi kandi murabona ko bariko baravuga inda z'indaro abatwandaza amashusho abakobwa ni benshi cyane. Hanyuma ikindi naco mu buzi busanzwe buronderwa bushirwaho biyumvira buha amahirwe menshi abagabo n'abahungu gusumba abakobwa. Ndayisenga Edith ageze muri kaminuza yemeza ko amafaranga yahembwa akora akazi ko kurera abana yamufashije cyane haba mu kwirihira kaminuza no mu gufasha umuryango wiwe. Amafaranga nahembwa narashoboye kwifashisha kampande yuko nashoboye gukora ndayaziganya agashobora kumfasha maze gutangura kaminuza kandi kampande y'ibyo hari byinshi nagiye nifasha ubwanje hashobora kugira ibyo nshoboye kwigurira ntahanga amaso ababyeyi ndetse n'umuryango hagira icyo mfashije kuko uburyo bwaraboneka nyene yaramariye akamaro kanini gose. Iruhande yo kubigisha ibijanye n'akazi ko mu nzu ishirahamwe Comme Chez Soi Burundi ririgisha abo bigeme kubana neza n'abantu nkuko vyemezwa na Mana Rio Ciela. Je nta kwihangana nari mfise je ubu naraciye bugufi je ndi umuntu wo hasi umundazi kubana neza n'abantu mbere rimwe na rimwe ntari ngaha nkaba ndi muhira bashobora barimvira ati uwo muntu arakwita ubwenge by'ukuri kumbe ngo umuntu yunana nanjye nikomeze kumbe ubwenge ndabufise nukwicisha bugufi kubona yuko mugenzawe ushobora kumubanira neza namaze kubona yuko kubana neza n'abandi bifise akamaro birafise akamaro apana kwishira no kwizana mu rugo rw'undi muntu ivyo narabitawe kandi ikindi rero nyamukuru rero natahuye nuko fise umwana wanje azobaho neza cyane kuko natangere nzomurera ndamukinisha ndamufungurira ndatahura bezo zose z'umwana kugira biho neza. Mu mafaranga bahembwa abigeme bakora akazi ko kurera abana barashobora kwirangurira imigambi yo kubateza imbere gutyo ntibazerinze. Bivugwa na Ndayisenga Edith. Ko kurera abana nakazi nk'ubundi bwose ahubwo ndetse hariho n'ubuzi gasumba uko urabarera hampande yo kubarera uhembwa amafaranga uhakura ubumenyi ku buryo nawe kuko ejo hawe ushobora kuba ku rugo umwana umuvyaye ukamenya ukungene umufata ukamenya ibyo umukorera kubera ko wahora bikorera abo wahora urera ukamenya icyo ushobora kubafasha kandi abakobwa benshi dufate nk'ubu urashobora kuba yumva ngo ntacyo ashobora kwifasha ntacyo yo kwigurira ariko ufise akazi ufise uri kurakora nk'akaroro muri Comme Chez Soi Burundi baraguhemba amafaranga ugashobora kwitunganiriza imigambi wewe nyene kandi uri umwana w'umukobwa ukabona ko uteye intambwe. Niyo yunguruza Mariela
numwe mu bafasoni bakoresha umwigeme yahawe na Komsheswa Burundi aremeza ko abo bigeme bakora neza kanatsinda ngo bakora ivyo bazi. Byinshi dukoresha n'ibintu biri moderne biba bifise indimi zitandukanye. Rero hari ivyo twamenyereye kera wasanga witumira ko nk'umukozi ruguru mu ntara zitandukanye ngo gasanga hariho amabarriere y'ibirimi iyo bariko baravuga ati shiramo utuyiko tungahe ku meza ngahe kuri français canke ibindi bintu byinshi bitandukanye ko ntuboza amabibero n'ibiki byose benshi usanga atavyo bazi ariko muri Komsheswa nasanzeho ubumenyi burengeye n'ubwo twe tuba tuzi dushobora no kwigisha abo tuba twikuriye mu ntuze hama numva jewe ndagize amahoro yuko uwo muntu ashobora kunsigaranira umwana. Muri ico kiyago abo bigeme bararonkejwe inyigisho n'umuryango utabara imbabare Croix Rouge zijanye n'ubutabazi bwa mbere bita mu gifaransa premier secours. Ikibanza ca mbere ciganwa Isanganiro Award caraye gitahukiye umuririmbyi Emerson ku ndirimbo Tagata, akaba ari intambwe idasanzwe kuri uwo muririmbyi. Inkuru ya Ange Sherissa Nzeyimana. Inshuro yayo igira 11 radio televiziyo Isanganiro yatunganije higanwa Isanganiro Award. Iryo higanwa rikaba ari amahigwe ururimbo rwatowe kuvuzwa mu kingo c'umwaka wose kuri iyo radio na televiziyo. Bikaba vyaraye bimenyekanye umuririmbyi yatahukanye ugashimwe aho indirimbo 10 arizo zari mu higanwa. Indirimbo Tagata y'umuririmbyi Emerson akaba ariyo yatsinda ikibanza ca mbere muri iryo higanwa. Emerson akaba yagize icashikiriza kubwo gutogwa kwiwe. Umunezero ntangere kuko iyi Isanganiro Award ndayigwaniye imyaka myinshi ndayirondera bidakunda, rero no munsi byarinze bicamwo nyuma y'umuruho mwinshi. Umunezero ntangere kandi ndashima cyane gushika ku munota wa nyuma na kimwe narinzi nta kimwe sinanavyibaza. Nibuka ko bariko baraharura hajya arangwa no bafise ubwoba mu mutima, ariko ndavuga nti habi cyobaye, ariko ubu byaheze numva njyewe cyane ntabyo nari niteze byo kuri. Inguvu ni nyinshi kuko bwa mbere nzo bafise promotion, ibikorwa byanje bizoba bishobora kubikora hama bigaca ahantu direct, bafise abantu bamfashe mu mugongo nk'iradio, kandi radio televiziyo Isanganiro si radio isanzwe, si ibintu byo kuvuga ngo unagapi gatoyi aha ntwaye prix si ya twatwana. Urumva rero neza ko ngiye gukora cyane kwanza mfise support nini cyane. Ubutumwa no baha ni kimwe nuko bo bananya bakora kandi ntibacika intege. Isanganiro Award agenda iyi ni incuro ya 6, sinaye bwayitware narabo wa 2 nkabo wa 3, ariko namye mfise umutima yuko n'ivyizigiro ko hari umunsi nzoyitwara, so ntibace bavuga ngo biyumvire byinshi utsinzwe ntibatsindaho, so babananye bakora mu ndi mwaka nawo wazoshikirwa. Ibintu byose ni buhoro buhoro, umuntu wese afise umwanya wiwe byinshi kuko iyo ufise ahantu abantu bagufashe mu mugongo mu bikorwa byawe, ukorana na kwanza n'inguvu ishaka gukora ubuzi ko hamwe bamwe babantu bantora ubwa mbere bakanyizera bigatuma ijya radio impitamwo nintabaha ibikorwa bishasha, nintabaha ibintu byiza bazomfata gute. Numva bisaba ko nkora cyane kugira ngo ndabereke yuko batihenze mu kuntora, kandi icubahiro bampaye no munsi kuri radio televiziyo Isanganiro kizogume kihari. Nico nibaza tuza ka hafi n'akakera, niteze nanje kumererwa neza, bibaye ngombwa nkanarushiriza, ariko gushikiza isaha ubu nyenda yitwaye natangiye kumva ko ibyiza byinshi biri imbere, kandi aryo niteze kwakira. Nitwadodora hirya no hino ntibaze batwirengagize, ariko baturabe badufate mu mugongo kugira ngo mu wundi mwaka ninaza ngaha nzovuga nti inyuma yo gutwara Isanganiro Award ngarutse nduyu sindi umwe wa ya myaka. So ofisi ibyizigiro byinshi ko turaba, ariko ntibarabe twenyene. Nibaza ko abartiste bose barakeneye support zo hirya no hino, amakampuni abafashe kugira ngo umuziki wacu utere imbere. Umuririmbyi Emerson akaba yabasumbije mu mice yose, haba ku mbuga ngurukana bumenyi, ku butumwa bugufi cyo twita message, ndetse
no mu bajeje gutanga amanota jury. Si ivyo gusa mu baririmbyi 10 uwatahukanye ikibanza ca kabiri akaba ari umuririmbyi Auguste ku ndirimbo yiwe Dukunda Burundi. Ikibanza ca gatatu kikaba catahukanye umuririmbyi Adojo San ku ndirimbo yiwe Bibaryahe yakoranye n'umuririmbyi Double J. Umugwi w'urunani waraye utahukanye igikombe cyo kugurura ihiganwa rikuru ry'uno mwaka mu nkino za basketball. Nayo higanwa ry'uno mwaka muri basketball ngo rizoba rikomeye cyane kuko harimwo bishasha bizoba vyiyongereye. N'inkuru ya Gilles Boris Ingabire. Kuri no w'Imana mu higanwa y'umupira w'amaboko mu Burundi FEBABU hariko haraba urukino rwa nyuma rwariko rahuza umugwi wa Jimkana ndetse n'umugwi w'urunani mu rukino rwa nyuma rwo kugura ihiganwa rya Viva Basketball League y'uno mwaka. Urukino rukaba rwarangiye ku manota 68 ku ruhande rw'urunani, ku manota 59 ruhande rwa Jimkana. Apotre Jean Paul Manilakiza asanzwe arongoye ishyirahamwe ry'umupira w'amaboko mu Burundi FEBABU yamenyesheje ko ihiganwa ry'uno mwaka rifise ibindi bishasha vyiyongereko na cane cane ku migwi izokwitabira iryo higanwa ry'uno mwaka. Hari byinshi byahindutse kwa dufise ama equipe 10, dufise ama equipe 16, ariko muri ama equipe 16 ari equipe imwe yo mu Cankuzo bivanye n'ubushobozi buke n'uburuhe yagize muri BBL Viva Basketball League yo muri heruka ntivyakunze kwibandanya participa, ariko hajakina ama equipe 15. Ikindi cyahindutse nuko uzotangura mu mafaze tuzokina Viva Basketball League mafaze 3, ariyo faze ya mbere izogizwe n'amapool 4, aba ama equipe azogenda arajonjorana, zibiri za mbere zikaja ziba qualifier mu ikurikira. Aho rero zimaze kuba qualifier ari akadirisha kazokugururwa, akadirisha kazotuma ama equipe asubira kwikomeza, aho tubona ko babakinyi barabagura muri phase retour bazoheza bakagurwa mu gihe bazamaze kuba qualifier ma equipe 8 acabandanya BBL. Mu nyuma bacakina ale retour ma equipe 8 bakina bakurakuranamo, zine za mbere ziba zimaze kuba qualifier mu kwita playoff. Muri yo playoff rero atshaba kandi kadirisha ko gukuramwo abakinyi babiri mwani majambo yango wongereze nimbuza n'abakinyi b'amakungu biteguriye kurusha babakarifiye bagenda gukina ball. Ni urukino rufise model ya ball uko na ball bagenda barakurakuranamwo majonjora yabo. Rero ako novuga nuko uko tuzogenda turaduga ligue izogenda ikomera cyane. No musi tuvuye muri phase de pool hazoja mandi bakinyi bashasha kuma equipe asigaye akomeye. Ikira cyo kurikira niko tugeze muri playoff haza mandi bakinyi bashasha nazo n'izindi nguvu. Twamenyesha yuko mwaka weze umugwi wa Dinamo ari warushoboye kuba utahukana iryo higanwa cyo kugurura Viva Basketball League 2022. Igikombe kuri Club Rurali twayitora divertir ya VBL. Rero akaba ariho hagarukiye amakuru mu Kirundi twabateguriye kuri uno munsi. Ndabashimire mwebwe mwese mwafasha akanya kukuyakurikirana. Shimire bagenzanje bari mu buhinga bw'ivyuma, ntibagiye gushimira abayatororokanyije bakayatosorogeza ndabashikiriza. Nongere nshimire abo bose bagize icyo bamara kugira ngo ano makuru abashikiraho mubereye atankomanzi. Remo Prosper niyo nkuru yabashikirije. Ndabifurize kugira amahoro n'amahonda mu banyu no mu vyanyu naho utaha.